Hari ini anakku Cira masuk lagi ke rumah sakit Opnam di belakang. Dia leukositnya tinggi. Kalau anak kecil nggak tahu ya berapa. Cuman yang jelas kenapa dia bisa kayak gitu tuh diawali dari flu berat, dari pilek terus sampai berhari-hari pilek campur batuk sampai berhari-hari tidak sembuh-sembuh. Dan Cira itu yang dulu juga sama, lebih dari 1 minggu akhirnya turun ke bawah dan akhirnya leukositnya tinggi. Dicek hari ini tuh paru-parunya yang sebelah kanan kayak banyak lendirnya gitu. Dan akhirnya dari rumah sakit melakukan tindakan harus diopnam karena ada obat yang harus antibiotiknya itu harus tepat sesuai waktu dan itu harus bisa diminum. Sedangkan untuk antibiotik yang diminum itu kan biasanya pahit banget ya, jadi harus melalui infus mau nggak mau. Jadi Cira itu umur 19 bulan sudah 2 kali opnam, jadi bulan Agustus sama dengan kondisi yang sekarang bulan September. Sekarang bulan Oktober ya, Oktober mau akhir, Agustus, September, Oktober ya, selang 1 bulan. Ini nggak tahu kenapa pil obat apa penyakit flu-nya itu aneh, nah menurut saya. Jadi serumah itu kan yang pertama karena misalkan istriku, habis istriku pasti kena sama bayinya karena kan pasti dekat dengan bayinya. Nah itu nanti istriku udah sembuh, bayiku belum. Nanti bayiku tuh proses penyembuhan nanti aku ketularan. Nanti aku ketularan, aku baru baru sakit-sakitnya, baru flu-flu beratnya nanti nularin istriku lagi. Jadi kayak muter gitu. Nggak kayak dulu kalau sakit flu itu yang udah pernah sakit itu ya tetap masih rodok kebel gitu loh. Sekarang enggak. Nah itu yang bikin jadinya tuh sakitnya hanya muter-muter aja dan saya juga nggak tahu gimana cara nyembuhinnya. Dan cara nyetopin biar nggak ini ya, cuman salah satunya ya harus maskeran itu di rumah, tapi namanya di rumah kan nggak tahu ya. Nah ini akhirnya opnam dan masukin antibiotiknya menggunakan apa namanya, jalur infus biar cepat. Kayak sekarang ini saya tunjukin ya, ini ada juga proses penguapan. Ini tadi jam berapa ya, jam 8 malam diuap, terus jam 12 tadi nih, jam 12 malam saya uapin setengah jaman. Dan tadi juga tak minum obat. Ya kurang lebih kayak gitu. Nah ini hari pertama, nanti kita lihat hari berikutnya seperti apa. Kadang karena memang kadang harus dicek darahnya juga ya, jadi kurang lebih sulit itu. Nanti kita update lagi kalau semua sudah atau informasi selanjutnya. Terima kasih.